chung ma, ang ma choungmo kau na ba chung ma choungmo kau na. Taoh wo, jehetu chung ekta platform wo phai ha, common platform wo chung phai tong ba. Best tongnai, chini ya, buskang ni ya bisi thing yo, BSA bai BSM. Bo kroi jodi pa khe tang tonglai khe na. Do jointly jodi bo, bono naising ye. Literature, language, education. Bo mungtham career. He, bono naising yo tang thanng khe, kaisa yapri chung kaham khe khainani khe ma chung. Khe tema khe bo BSK bai YBA. Brao jodi jointly jekunu samung jodi jointly tang thanng khe, kaisa yapri khrao nai. Achung o, khe tre ma khe bo jemon common language joto ni, Kaubru khe joto ni se. For any organization, any member, jekunu member se bini Kaubru. Khe all members should support the activity of BSA. Bole aini personal, ang endorse khe o, je BSA, they are specialist, ekta activity brao take up khe, bono chung joto support khe, daito, joto member ni daito, as a organization also chini daito tong ou. Khe chung BSA alka khe tang nang ya bo. Chini tre tangma area tong ou, bangma se, jati ni pata tangma area bangma tong ou. Khe BSA boro tang thanng khe chung joto rokom support yama, joto rokom help yama, abo chung khemai khe ang tre yapri samo tre kaham. Khe tao chini je expert tongnai ma salai ma kho. Tao chini script ni khe nangnai literature ni samo aro wo, chini seminar rao ma kho. Kaisa bungkha bungkha khe ma nangnai. Khe abo ni daito le BSA la khe hamnai. Joto tongnai no, BSA le tongnai joto, in all aspects of the Bru, joto tongnai no. Khe kintu specific samo no, tui yama ba. Abo le BSA la khe hamnai no, seminar joto khe di, joto support khe ma tong khe nai. Nang le achievement, sudu nang ya achievement si. Bru ni achievement mane, we are proud. Any songothon ni achievement that goes to the community. Khe we the community, should be proud. Abo le kono phela ma. Age jao, asol kau phai na, memorandum keha le chung snam nai. Abo snam bo tong ou, abo nrao nai di, chung share khe nai nrao bai. Aro no ma suggestion tong jodi, hing khe kaisa modification khe, abo memorandum no chung common khe mai ou. Hing khe abo memorandum ni support o, yes, chung je seminar khemo, actually seminar o chung supporting kuno document mai ya. Seminar ni ya outcome. Abo outcome o chini memorandum o support khe mani mungha pho mai ya. Mai ya, ang le mai ya, khe ya. Ma document chori nai, seminar ni approve. Abo bo bai endorse khe ha ni ang mani. Ang le nuh ya. Kintu memorandum le ready tong ou, abo chung jointly ri yama to, joto ni kha tongma chung jointly rilai na, abo no strong nai. Hing khe, prothomot Chief Minister cum Education Minister khe ri na. Erpore seminar no BSA ang request khe nai, BSA no, na continue khe di. Je chini grammar tong, orthography tong, phonetics tong, akhe chini script tong. Poila le script no complete khe ye, script bai phonetics complete khe khe, thik khe ma nangnai, next khe chung grammar wo thanng nai. Mangba khe chini bsing pho dialectical difference, regional difference phai thanng. Kabo grammar thik nai khe, janja no nai tongnai. Ne, nung ekdom kau sanai, nung ekdom kau sanai, abo ni abo ni ekta standardize. reporting paper kroi kholi nungmo. Yao chung, mata town jora wo chini abo je tongmo, abo no chung ullekh khe mai ou. Jemon Kaubru bai Bible, Bible publish ongma ba khe ha. Bono chung reference khe no. Je Kaubru bai Bible se tong ou, Old Testament, New Testament tong ou. Khe Kaubru bai book of poems, kobita publish khe ma chini Bromnang Khopto Reang. Kobita bai publish khe ma tong ou, Kaubru ni kobita bung soimo. Abo no pho chung refer khe je Bru ni Kaubru bai se abo boi tong ou. Bodei khe ma jemon dictionary